Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa. Ndiũthokya tũmanyĩthye maũvoo kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba o ũndũ ũmwe na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Katwamba kũnengelelya ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũweta nde na thĩna na mũtongoi w'onthe ũkwenda kũthũkũmana na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Mũyumbe wa Kaiti Joshua Kimilu kũweta mbunge nĩkũsukumĩĩa silikalĩ kũtũngĩĩa walany'o wa masukulu kũnengawe lĩu kĩla ĩvinda. Nzama ya maũndũ ma ũthũkũmi mbungenĩ ya Senate kũtwaĩĩsya kĩkalo kya kũneenanĩsya maendeeo Mombasa. Na mũvea wa kwĩka ũkunĩkĩli wa maũndũ ma nĩma kũweta nũthianĩte mbeũ ĩtonya kwĩka nesa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, yu aweta kana mũtongoi w'onthe wa Ũkamba ũkwenda kũthũkũmana na Mũsumbĩ Doctor William Ruto e na ũthasyo wa kwĩka ũu, ateo we Kalonzo eĩkala ngalĩko ya ũlei nĩ kana kũlũnga silikalĩ. Ũũ nĩ ĩtina wa amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, mevo mangavana atatũ ma Ũkamba ala masakũĩtwe na kyama kĩĩ kya Wiper kũweta kana nĩmeĩthĩwa maithũkũmana na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Mwandĩki witũ Josephat Mũsyĩmi ena maũvoo aa. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo Musyoka, na ĩla ĩngĩ wĩ ngalĩkonĩ ya ũlei ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya Alliance, nĩwenda ndongoi ingĩ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba na Kenya kwa ũnene ila syĩkwenda kũthũkũmana na Mũsumbĩ William Ruto kana syĩ na ũthasyo wa kwĩka ũu, ateo aithingĩlĩĩla kana we aendeea kwĩkala ngalĩkonĩ ya ũlei. Tutafanya kazi na wewe. I keep on telling people, we are not from Mars, we are all from the world. Na sisi wote tumetoka Kenya. Na yule kiongozi amekuja, lazima tufanye kazi na yeye. We are going to work with you. Machakos, Kitui, hata Makueni. Hapa ni kazi tu. As we want to work. We want to make sure that we deliver for our people. We will work with you. We will walk the journey. Nenye nĩnaisye, tũneeie mbaĩ ĩno twĩmatwaa silikalĩ. Tiw'o? Tũnameie tũyĩkala mang'alatanĩ myaka ĩngĩ. Wanaotaka kufanya kazi na Ruto, tunawapa ruhusa. Lakini wasikubali kuconfuse jamii. Wengine ni kazi wanatafuta. Ruto, tafadhali, wapatie kazi. Si ndio? Wanaotaka kazi, wapatie. Lakini wajue kuna mapenzi ya mtu binafsi na kuna mapenzi ya Mwenyezi Mungu. And we shall stand to be counted. Kalonzo eneena kyathĩnĩ kĩmwe kũya kauntinĩ ya Makueni, ĩngĩ nĩwaendeea kũleana na amwe katĩ wa maũndũ ala silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto yĩendeea na kwĩka, aileana vyũ na ĩtambya ya kwambĩlĩlya ũsyaĩthya wa lĩu kwa nzĩa ya teknolojia kana ũtũĩka wa kĩũmũnthĩ wa GMO vaa Kenya. Prime Minister wa nchi kama Japan akitangaza kwamba atapeana incentives ya kiuchumi, kwa sababu kutoka mambo ya COVID na hii vita ya Ukraine na Russia, the way forward sio kuondoa kila kitu subsidy na kuleta mahindi ingine GMO. Kama saratani inasumbua Wakenya, mnaleta chakula ingine wazungu wenyewe hawataki kukula. Na nimesema viongozi wa makanisa, take a position. When you are doing gene transfer, you're interfering with God's ability to create human beings. Sasa mnaletewa chakula ya GMO, genetically modified organism. GMO. One of the things, ugonjwa wa saratani utaongezeka maradufu. Hiyo sio mbegu. Na sasa hawa, sijui waliweka mikataba na makampuni makubwa makubwa, wanataka kulipa. Wangengojea hata cabinet hii ya Ruto ambayo amepatiwa sasa. Alitumia ile ya Uhuru. What was the hurry? Yaani unataka watu wakufe? No, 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 tutakataa. Hiyo tutakataa. Kwa ngalĩ ĩla ĩngĩ, Kalonzo ndanatia mũnini wa mũsumbĩ ĩtina ũla nĩ Rigathi Gachagua, vala ũkũweta vandũ va ũthũkũmi Gachagua ta ũendee na kũũkitana na kũvũa ateti na ndongoi imwe nthĩnĩ wa ũtongoi ũla ũnavĩtie, atongoi ala malaleana na kũsakũa kwake mwathanĩ wa mũnini wa mũsumbĩ. Because haelewi kama unadhulumiwa, anataka kufuata ile Old Testament teaching, a tooth for the tooth, an eye for an eye. Wandumia itho, ngĩkumia yaku. Wangwa yeye, ngũkwa yaku. Hiyo ndio policy ya Gachagua. Kuunganisha nchi will require more than tooth for tooth. Yaani anaona mimi nadhulumiwa, ndio anielewi. To be honest, kama Gachagua anaweza kunielewa, I will have a problem. I will have a problem. Kalonzo wa Musyoka nĩ ũmwe katĩ wa ndongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba ila syĩ nguma, na Akamba aingĩ mamũatĩĩa yu metho onthe mayelekela kwake masisye ĩtambya yĩla ũkwĩka o vaendeeye kwondũ wa ũtethyo wa Mũkamba. Josephat Mũsyĩmi, Vilingi wa Maũvoo. Mũyumbe wa Kaiti Joshua Kimilu nĩwaweta mo ta ayumbe nĩmaendeesye mũvango wa kũsukumĩa silikalĩ ĩtũngĩe mũvango wa kũũĩa syana lĩu ũteũthela masukulunĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya vai kana kanaema kũthi sukulu nũndũ wa nzaa. Kimilu aneena maovisinĩ ma mũnini wa County Commissioner wa sub-county ya Kĩlungu kavinda kala meũmbanĩte na alimũ ĩsesonĩ ya kũnyaĩĩkya lĩu yĩla yatongoew'a nĩ DCC wa sub-county ĩsu ya Kĩlungu, Jane Katuse Nyandiko. Caleb Kyalo na maũvoo aa. Mũyumbe Joshua Kimilu akĩneenea Kĩlungu maovisinĩ ma mũnini wa County Commissioner ĩtina wa ĩseso yĩla yĩmũkomanĩtye na alimũ anene ma sukulu sya mũsingi na sekondalĩ, o vamwe na maovisa ma silikalĩ kĩeleelonĩ kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ, nĩwenda mũsumbĩ wa vaa Kenya, Doctor William Samoei Ruto, aumye mwamũlo wa ĩmwe kwa ĩmwe na ũla wĩsĩkanĩe kwa Kĩsũngũ ta executive order, na ũla ũtũngĩĩe ĩseso ya kũuĩa syana masukulunĩ vate kũtĩĩsya kana wendeew'a school feeding program. Kwĩanana na ndongoi ĩno nĩ kana o na kũtw'ĩka oyu kwĩ nzaa, lĩu ũla silikalĩ nĩũnyaĩĩkya masukulunĩ ndwĩkw'a ĩvinda yĩasa ũtanathela, na kĩtuminĩ kĩu ndawa nzeo nĩkũete mwĩao ũla ũtũngĩĩe ĩseso ya kũuĩa syana sukulunĩ, na silikalĩ ĩkĩia mbesa ũtee kwondũ wa mũradi ũsu. And last week in the parliament, we passed the feeding program. So I want to request the president, even through the executive orders, to authorize and to make sure soon, before the close of the schools, that program can kick on. Watoto waendelee na kukula kwa sababu njaa ile iko hapa Kaiti, najua kuna njaa ambao watu wanalala njaa hata siku mbili. Kwa hivyo saa hii sisi tunataka tuone watu wetu, watoto wetu wakienda mashule, kwa sababu kesho hii chakula tunawapatia leo, it can last for around 6 days. Then after that, and for us to get a sustainable solution is the program, feeding program in our schools. Kwa sababu tunajua vile Ukambani hakunyeshi, na mnajua vile situation iko Ukambani. We need going forward to have the feeding program. Watoto wakikula mashule wanaenda nyumbani, hata mzazi akienda kwa soko akunywa chai wanaweza lala. Lakini kesho wanaamka wakijua wanaenda shule kukula. Mũnini wa County Commissioner sub-county ya Kĩlungu Mwandu, Jane Katuse, nake nĩwenda ene nthĩ ala manengetwe ũkũmũ wa kũaa lĩu maikavongele ũlũsani kana kũete maũndũ ala meũtuma lĩu ũũ ũtavikĩĩa vala ũvanĩĩwe. Tafadhali, when we give you this food, please let it get to the beneficiaries. Do not start doing other things with relief food. Personally, I normally say, hata kama ni kukufa, let me die, but I will not touch relief food. I don't think it is fair when you have a job, you have some income, and then you go ahead and start now encroaching onto food that is meant for people who are hungry. Kimilu kavindanĩ kau o ĩngĩ nĩwathana kũlika wĩw'anonĩ na alimũ wa kwosa mawoni ma alimũ ĩũlũ wa sukulu ila mbinĩĩe na ila itaaĩsa ũkwata maendeeo ala matonya kwĩanĩĩw'a nĩ ovisi wake. Mũnini wa County Commissioner nake Mwandu Jane Katuse o ĩngĩ akĩweta kana nĩmeũthũkũma na ndongoi ila inasakũiwe nthĩnĩ wa mĩradi ya maendeeo. Nataka I will be doing public participation with you. Tukizunguka vile tunazunguka hivi, tukifanya public participation na wananchi, itakuwa nikiwaita walimu, tunakaa chini. Nyinyi mnaniambia, "Mheshimiwa, hii shule imefinyika. Kwanza shughulikia hii." As you know, we have 5 years. Na inyuĩ nthĩ mũnandekilye myaka 5, ndemũvitha mwambe nokya. Yu vaa vangĩ ngũmwasw'a kana mũkakita nthĩ aendeea. And as national government, we have been instructed to closely work with elected leaders, and under the able leadership of our MP, he guided us appropriately. Lĩu ũũ ũvanĩĩwe kũvikĩa sukulu sya mũsingi na sya sekondalĩ sub-kaũntinĩ ya Kĩlungu, na ũla nĩ mũsele makunia 400 ma kĩlo 50 na mboso makunia 160 ma kĩlo 50. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Kĩlungu, kaũnti ya Makueni. Nzama ya maũndũ ma ũthũkũmi mbungenĩ ya Senate nĩyambĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya kya mĩthenya ĩlĩ kaũntinĩ ya Mombasa kũneenanĩsya maũndũ meũkonĩa maendeeo na kwaĩlya mbunge ĩsu ya Senate. Matongoew'e nĩ mũnini wa spika wa mbunge ĩsu ya Senate, Kathuri Murungi, na ũla ĩngĩ nĩ seneta wa kaũnti ya Meru, ũla wavingũa kĩkomano yĩĩ nĩwaweta kana nĩmeũvikĩĩa kũvĩtũkĩthya mĩtalatala kĩvathũkany'o ĩla yathakĩtw'e mbungenĩ ĩsu nthĩnĩ wa ũtongoi mũvĩtu kwĩkĩĩthya nĩyaaĩlw'a ũndũ vaĩlĩte. Angelina Mose ena livoti ĩĩ. Aineena ĩtina wa kũvingũa ĩkomano yĩĩ, Murungi nĩwaweta kana komitii ĩĩ nĩkũvikĩĩa kwĩkĩa malany'o me mwanya kwona kana mĩtalatala ĩla yathakĩtw'e nĩ ũtongoi mũvĩtu mbungenĩ ya Senate nĩkũvikĩĩa kũtũngĩĩwa na kũneenanĩsw'a mbungenĩ ĩsu nĩ kana mamanye kana nĩkũvikĩĩa kũvĩtũkĩthw'a. Kwa hivyo, tuko hapa ndio tuweze kujipanga zaidi. Unajua, huu ni mwezi wa pili tangu tufungue bunge letu la Senate, na saa hii ndio wakati wa kujipanga, sababu tuko na shughuli ya miaka 5 ya kufanya kazi katika Senate. Tuweze kujua pia, wakati ile Senate iliyopita, kabla ya uchaguzi, ni bills gani zilikuwa zimeletwa katika nyumba yetu, ndio tuweze kuziangalia na kufuatilia na kuangalia vile zitarudi tena, sababu unajua mwisho wa session ikiisha, tukienda uchaguzi, hizo bill zina lapse, ile tunasema lazima zinarudiwa tena. Kwa Ĩngĩ nĩwamenda maseneta mavikĩe kũthũkũma me mũamba nĩ kana kũkĩlya mbunge ĩsu ya Senate na kũmathũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Na sisi tumekuja kujipanga na kujiandaa zaidi ndio tuweze kufanya kazi yetu kwa utaratibu katika hii miaka inayofuata. Kwa hivyo, katika hii miswada na mingine ile mpya italetwa ni kulainisha hizo sheria zote, hizo bills na manifesto ya serikali mpya. Na zile bills zilikuwa pia za private members, tutaziangalia tuone vile zinaweza rudi. Hata kama wengine walileta na wako walienda nyumbani, tutaangalia zote umaarufu wake na uzito wake tuweze kuzirudisha. Lakini sana sana, hata kiongozi walio wengi atawaeleza, tutaleta sheria mingi zile kabisa tunalainisha na mpango wa serikali. O na ũu wĩ vo, ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩsu ya Senate, Aaron Cheruiyot, na ũla ĩngĩ nĩwe seneta wa kaunti ya Kericho, nĩwaweta kana nĩmakũvikĩĩa kũtwaĩsya ũneenany'a mbungenĩ ya Senate kũĩkĩĩthya kana nĩmaminana na ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo katĩ wa mbunge ya Senate na mbunge nene ya maũndũ meũkonea ũthũkũmi wa mbunge isu syĩ ilĩ. As a Senate Business Committee of Senate, we have laid down what will be our proposal to our sister house on what, because as you are aware, we're in the process of entering a consent on the matter that is before the Supreme Court between both houses, the National Assembly and the Senate. As a SBC, we approved last week what we consider to be our terms of the consent. They are not conditions, they are terms to negotiate with, and proposals actually that we've given to our speaker and asked him to negotiate with his colleague from the National Assembly together with his team. So I believe in about a week or two, we should bury this issue, enter consent before a court of law. I don't see a reason why we will not agree. And once this is resolved, then consider that that matter will be a thing of the past. And most bills, actually, I don't see a reason why 90 to 95% of the bills that are considered in the National Assembly will not find their way to the Senate for consideration. Kavindanĩ kau, maseneta ala mevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ evo seneta wa kaunti ya Mombasa Mohamed Faki na seneta wa kaunti ya Kilifi Stewart Madzayo, na ũla ĩngĩ nĩwe ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Senate, nĩmenda magavana ala manaminanie na kũlika ũtongoinĩ mavikĩe kũminana na mathiĩ ma kaunti syoo, vala Faki waelesya kana athũkũmi ma kaunti ya Mombasa na ala matanaĩ maĩve nĩmaĩvĩtwe mĩsaala yoo. Ikiwa kuna madeni, ni lazima madeni hayo yalipwe. Ni lazima. Lakini gavana aliyeingia hivi sasa ataangalia kama kunayo yale madeni ambayo yanajulikana wazi. Kuna wengine madeni yao ni miradi gushi ambayo ni lazima kufanyiwa uchunguzi na hatua ichukuliwe kwa ile miradi gushi. Lakini kama kuna kazi zilifanyika na zimefanyika kwa uhakika na kisheria na zinaonekana wazi, hizo kazi lazima zilipwe. Mikakati ya kuweza kulipa malumbukizi ya mishahara. Nafikiri ilikuwa ni miezi miwili walikuwa hawajalipa, wamelipa mwezi mmoja, na sasa huu wa pili, wa 10 umeisha leo, kwa hivyo itakuwa ni miwili. Kwa hivyo ni mipango ambayo inapangwa kuweza kulipa hiyo mishahara ili wamalize madeni. Tatizo moja ambalo lilitokea ni kwamba baada ya corona kuingia, mapato yale ambayo yalikuwa yanaokotwa katika masoko na sehemu zingine za kaunti ya Mombasa yalikuwa hayatoshi kulipa mishahara yote, na pia serikali kuu ilikuwa inachelewesha ile ruzuku ambao walikuwa wanatakana kupeleka katika county governments zetu ili kuhakikisha kwamba pesa zinafika kwa wakati. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũvea wa silikalĩ wa kwĩka ũkunĩkĩli maũndũ ma ũĩmi na ũĩthya wa indo, KALRO, nĩwaĩkĩĩthya aĩmi ma Ũkamba kana nĩ asũvĩĩku mũvangonĩ wa silikalĩ wa kwambĩĩsya ũĩmi wa mbemba sya ũtũĩka wa matukũ aa sya BT kwambĩĩa mweinĩ wa katatũ mwakanĩ tũendete, vala waweta wĩna mbeũ nzeo syĩkũendany'a na nzeve ya Ũkamba na syĩna ũtonyi wa ngetha nzeo. Maovisa ma KALRO nĩmaweta ũĩmi ũũ nĩ mũthũime nĩ ataalamu na vai na mũisyo o na ũmwe kwa mwene nthĩ nthĩnĩ wa mĩthanga kũka kũvikĩĩa ngethanĩ, na vaa novo Akamba matonya kũunĩka nzikayonĩ sya kũkitana na nzaa ya kĩla mwaka, mũno ĩvindanĩ silikalĩ ĩvanĩĩe kwambĩĩsya wĩnzi wa masilanga 100 Kenya yonthe. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Mũvĩa wa silikalĩ wa kwĩka ũkunĩkĩli maũndũnĩ ma nĩma na ũĩthya wa indo, KALRO, nĩwaweta mbeũ sya mbemba ũĩminĩ wa matukũ aa wa GMO ivanĩĩe kũvika masokonĩ mweinĩ wa katatũ mwaka ũkĩte. Mũvĩa ũũ ũikathĩte mbya silikalĩ kũkĩlya mũngũ wa ũĩmi ũũ. Nĩwaweta ĩĩ no nzĩa ĩla ĩkwĩsa ũtetheesya kũkitana na ũnyivu wa lĩu, nĩkwĩthĩwa mbeũ ii syĩthaa na ũsyao mwingĩ. Sasa tuko katika ile mwisho mwisho kuweza kuleta mbegu kwa hii nchi, kuzalisha mbegu kwa hii nchi, na tukifikia mwaka ujao mwezi wa tatu hivi, tunatarajia wakulima wataweza kuipanda ile mahindi. Tofauti kubwa ni ile pesa ambayo mkulima amekuwa akitumia kununua yale madawa, ile muda mkulima amekuwa akitumia kunyunyuzia mahindi yake dawa, hiyo yote itakuwa imeondolewa. Ili tuweze kurudisha unga pale shilingi 100 kwa kilo 2, lazima pia tuweze kupunguzia mkulima hasara. Si hasara tu kwa mbegu, but pia hasara na fertilizer. Ũĩmi ũũ na ũla ũnetĩkĩlw'e na lingĩlĩ ya myaka 10 yũkĩte, nĩwakathĩĩwa kwĩthĩwa ũmwe ũla mbemba syake syĩ na ũtonyi wa kũkitana na mĩdudu ũvandinĩ kwa kũvikĩĩa ngethanĩ na kũolela aĩmi ngalama sya mbolea. O na ũu wĩ o vo, KALRO nĩyaweta ũĩmi wa mbemba ii sya BT ũyĩthĩwa ũithing'ĩĩw'a kya lasima kwa aĩmi, ũiweta aĩmi ala mekwenda kũendeea na ũĩmi wa tene nĩ etĩkĩlye. Ukienda kununua yale mahindi, itakuwa na ile lebo ya ni BT maize. So, utakuwa na ile haki na ule uwazi wako wa kuamua kama utapanda ile mahindi ama hutapanda, utapanda ile aina. Kama tu vile tunasema saa hii unaweza, kuna hybrid nyingi sana kwa soko, lakini si zote tunapanda. Mtu anaamua yenye atapanda. Na nũndũ kĩla ĩlembeta yĩ maũseo na mathĩna mayo, kĩ mbua, mĩthanga na kĩw'ũ, mbeũ sya mbemba ii sya BT ũĩminĩ ũũ wa GMO ikokaa na ithimo kĩvathũkany'o syĩ kũendany'a na ũndũ kĩla ĩlembeta yĩilye. Kwĩ na isio ikwataa mbua mbingĩ, kwĩ ingĩ ila nĩ nthĩ mbũmũ, na kwĩ ingĩ ta Ũkamba ikwataa mbua ya ĩvinda ĩkuvĩ. Yale mahindi tuko nayo saa hii, tuko na variety tatu. Variety mbili ambazo ni za miezi 5, miezi 4. Variety hiyo ingine ni ya miezi 5, miezi 6. Lakini bado tunaendelea na utafiti. Si ati hii tatu imetosha. Pia lazima tulete mahindi ambayo inaambatana na wapi itakuzwa. Kama ni mahindi ya Kitale, tutaambia watu, "Haya ndio mahindi ya Kitale." Tutatoa variety za huko. Kama ni mahindi ya Ukambani, tutatoa variety za Ukambani. So, lakini kama saa hii wakati wa kiangazi, so haijalishi. In fact, kila mtu saa hii mvua imechelewa. Kwa hivyo, ukiweza kupanda mahindi ambayo itazaa haraka, faida kwako. Kwĩanana na Carlo, nĩ kana nthĩ yonthe, kĩlungu kĩnene kya nthĩ ila yu inengaa Kenya maũtethyo ma lĩu nĩ avandi ma mbemba ii sya GMO, vala ũĩmi ũũ nthĩ yonthe ũvikĩte kĩlungu kya 31 ĩũlũ wa ĩana. Na o tondũ ũĩmi wa vamba wa BT wathokiw'e vaa Kenya na ũendee kwĩka nesa isionĩ kĩvathũkany'o, silikalĩ ya oyu yĩkwatya kwambĩĩa mwaka ũkĩte, ũĩmi ũũ wa mbemba nũkwĩtĩkĩlĩka na kũtũngĩĩa masoko ma nthĩ ma mbemba na mĩtu ya ngima. Ĩkundi yĩĩ nĩyaweta ũsyao wa malĩu aa nĩ mũkunĩkĩle na ũyĩsa kũthũa mwene nthĩ o na vanini. Au sijui mambo mingi ambayo imesemwa pale. Wengine hata wanasema ati ile mbegu ukipanda hauwezi rudisha. So yale tu ni maongeo pale nje, lakini sisi kama wana scientist, sisi tunafanya utafiti ambayo inafuata maadili, ambayo inafuata sheria, na hatuwezi lete kitu sema hii kitu ni mzuri na kwa hakika tunajua hii kitu ni mbaya. Hatutarajii wale seed companies ambao wanatoa mbegu waweze kuongeza ati pesa kidogo juu ati kwa sababu hii BT ni mzuri, hamna. In fact, tunataka wapunguze bei, kwa sababu hata hao seed company tu wamepunguzia hasara ya kupiga madawa wakati wanatoa zile mbegu. So, kwa hivyo, tunatarajia wakati hii mahindi itafika soko, iwe bei yake iwe hata chini kuliko ile ya mahindi ambayo saa hii tunatumia. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. O twĩ maũndũnĩ ma nĩma nĩ kana ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kaunti ya Makueni na ĩlembeta ya Ũkamba kwa ũnene nĩyeekinyĩa kaũnĩ wa kũkitana na nzaa. Ene nthĩ nĩmenda silikalĩ nene yĩ ngwatanĩo na ila sya kaunti kũmanenga mbeũ sya kũvanda kavindanĩ kaa mawonany'o ma mbua kua maendee ũkũsĩwa isionĩ kĩvathũkany'o. Amwe ma ene nthĩ aa sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kaunti ya Makueni, maineena nĩmaweta ũtonyi woo ndũũmetĩkĩlya kwĩyĩũĩa mbeũ kumana na nzaa mbingĩ ila iendee ũkũsĩwa isionĩ mbingĩ sya Ũkamba. Maiweta isio sya Ũkambanĩ ta syĩ mũisyonĩ wa kũkũsĩĩa nzaa ĩngĩ ĩvindanĩ yũkĩte kethĩwa maikwata mbeũ. Kennedy Mũlinge nũkũelesya. Aĩmi isionĩ kĩvathũkany'o maendee na kwĩlĩlĩka mĩũndanĩ, amwe moo kwondũ wa kũvanda na angĩ kwĩyũmbanĩsya nĩma na mbua. Mbua ĩla maovisa ma mũvea ũkunĩkĩli wa nzeve vaa kauntinĩ ya Makueni mawetie ta ĩkaua katĩkatĩ wa matukũ 20 ma mwei wa 10 na matukũ 20 ma mwei wa 11, amwe ma aĩmi vaa sub-kauntinĩ ya Kibwezi nĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmenda silikalĩ ya katĩ na ila sya kaunti kũmatetheesya nĩ kana makwate mbeũ sya kũvanda, maiweta nĩ kwĩsĩla nzĩa ĩ vala makethĩwa na ũtonyi wa kũkitana na nzaa. Nzaa ĩla ĩkũsĩawa ĩvindanĩ ya mũnyao ta ĩla yĩendee ũkũsĩwa oyu isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya. Mbua nĩĩvikie, na tĩenda mbua nũndũ nĩyo ĩtũtethya. Tĩenda tũetewe mbeũ, tũvande, nĩ kana wĩthĩe nĩtũtonya kũokoa nzaa ĩla yĩkw'o. Twĩ na nzaa mbingĩ mũno kũũ, na nzaa nĩyingĩvie, o na kũu syana nĩsyeekie ũthi sukulu nũndũ wa nzaa. Ingĩ nĩsyeemeiwe kũu mĩsyĩ, andũ ala akũũ nĩmaemeiwe kũu mĩsyĩ, na tũkaetewe mbeũ tũkavanda. Mbua ĩno nĩ kũvanda na tũkaĩmaa, na mbua ĩkatũokoa. Kĩsomo kĩtiũlika nesa, na kũlingana na ũndũ weather ĩkyenjiĩte, nĩtũkwona twaendee yĩu tũtenewe ũtuĩĩko nĩ serikali tũkaũmĩĩa kĩsionĩ kĩĩ, na mũno mũno nĩ kwĩthĩa ũkame ũendee na ũtw'ĩka wa mũnonooko kana wa kĩla ĩvinda, nĩ kwĩtha nthĩ nzeve nĩ mbĩndũku. Na yu tũyĩũkũlya ĩ, yo serikali ĩla yĩilyĩ vaaya kĩvĩlanĩ, yĩlĩ ũmanya ũndũ wa mwene nthĩ ũũ wĩ kũũ nthĩ vyũ nĩkĩ? Aĩmi aa aingĩ maiweta kumana na nzaa ĩĩ ũkwati woo ũtũkũnĩkĩte mũno kumana namo kũtũmĩa mbesa ila me nasyo kũthũĩa mĩsyĩ yoo na kũtiwa mate na kĩndũ. Kwongelwa kĩvalũa kya kũmantha mbeũ ĩvindanĩ ta yĩĩ maiweta ta mũio matatonya kũvikya, vala me na wia wa mbua ĩla yeteeletwe kũema kua ũndũ vaĩlĩte kumana na maũvoo ala methĩĩtwe mayumw'a ĩvinda kũthi yĩla ĩngĩ nĩ mũvea wa ũkunĩkĩli wa nzeve vaa kauntinĩ ya Makueni. Aĩmi aa makũlya matetheew'e na mbeũ ila syĩ kũendany'a na kĩwango kya mbua kĩla kĩkwatĩkanaa kĩsionĩ kĩĩ na Ũkambanĩ kwa jumla. Kũũ kwitũ kwĩ na thĩna, nzaa nĩ mbingĩ, ũkame nĩ mwingĩ, indo nĩ nthelu, nĩsyo tũnetethasya nasyo. Kĩla kĩvo tũtonya ũkũlya kwa silikalĩ ta mwene nthĩ, nĩmũtũnenge mbeũ ĩvindanĩ yĩĩ mbua ĩthengeeie, no kenda tũĩme ĩvinda ĩla yaĩlĩte, na mbeũ ila syĩkĩtwe ũtafiti nĩ silikalĩ, wĩthĩe tũivanda twĩ na ũakika kana mbua yaua nĩtũũkwata kĩndũ tũtonya ũya. Nũndũ yu yavĩtũka vu kana yaua mbeũ yĩ nzelee, mwesa ũtũnenge mbeũ ĩvinda yĩĩ yĩendu. Twĩtha tũvandĩte mbeũ itembĩka ũtafiti na tũyũka ũlea kwĩka kĩndũ. Na mbemba ila syĩkw'o nĩ mbemba ila syumĩte nthĩ sya nza, mbemba tũtesĩ syĩmawa ĩvinda yĩana ata, na nũndũ wa ũvinyĩĩku wa nzaa, kĩla kĩtonya ũtũtethya silikalĩ ithyĩ mwene nthĩ, vai kĩndũ tũtonya kwĩtethya nasyo, no mũtũnengie mbeũ tũkavanda ĩvinda ĩla yaĩlĩte, tũkeyĩokoa na mbeũ na mĩũnda ĩla yaitũ. Vala amwe moo maiteta nzaa ĩla yĩendee ũkũsĩĩwa ta yunĩĩwe ngũ kwa kĩlungu kĩna nĩ aĩmi kũvanda me asele nĩ kũkosa ũkwati wa kũũa mbeũ kana kũnewa mbeũ me asele. Na amwe moo maendee na kũvanda oyu kũu angĩ meteele wĩkwa kuma kũla kwĩ silikalĩ. Aĩmi aa menda silikalĩ kwosa matambya ma mĩtũkĩ ma kũnengana mbeũ kũla maĩ ta nzĩa nene ya kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyakwata ũseseei kumana na ũkosekanu wa lĩu ũla ũendee ũkũsĩĩwa oyu. Kwoou twĩkayĩa serikali kwa ndaĩa ĩtũetee mbeũ tũvande ĩvinda ĩla yaĩlĩte, nũndũ yu kũu matunĩ mbua nĩno nĩyimbanisye na tũtĩ na wĩkwatyo no mwĩĩ o na kya ũya nĩkĩkwaa kũu mĩsyĩ. Kwoou tũkũlasya serikali vatonyeka kwa ndaĩa ĩtethye mwene nthĩ wa Kĩbwezi na mbeũ nĩ kana avande ĩvinda ĩla yaĩlĩte, nĩ kana tũikese kuma mbua ĩtina. Nũndũ nĩtũleaa kũetewe mbeũ tene, tũkesa kũetewe mbua yaingie, na tũivandĩla mbua yĩ kũya katĩkatĩ, mbua ĩtialĩtye o mĩono ĩlĩ, na ũtĩthĩa vai kĩndũ tũketha. Ũkũlyo ũũ wa ene nthĩ wĩũka kavindanĩ kala ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior ũnathie sub-ward syonthe 60 sya kaunti ya Makueni ta kũivathĩa kĩmanza kya silingi milioni 5 kĩla ĩmwe nĩ kana kũũa mbeũ sya kũnengana kwa ene nthĩ, ĩtambya ĩla ene nthĩ aa maikwata mbau menda yĩkwe kwa mĩtũkĩ nũndũ amwe moo maendee na kũvanda. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ mũvea Ken Mũlinge nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ twĩkwatya kethĩwa ve na mbeũ silikalĩ ĩvanĩĩe kũnengane, nĩũnũvikĩĩa kũnengane kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana nĩkwĩtha mbua nĩvikie. Ona mũndũ ũkwasya kana isio sya Kanyonyo ũndũ ũmwe na isio imwe sya sub-county ya Yatta, kaunti ya Masakũ syĩ na mbua kwa oyu. Twamba ũthyũmũa vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeenĩ. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthata akamena thĩna, akasya thĩna ũũ nĩnaũmena yu, na ĩvia yĩkeena jinsi ya ũthatu ũsu to positive, ĩketha kĩndũ kĩseo kyaĩka na asya, nyie ndikakw'a ngya. Kĩla nasya maandĩko membonethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũndũ mũtheu ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmekũtuma wĩthĩwa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ, tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata, ndakwĩtũka kuma January mpaka December ndwathata. O na mũthanga wa mbothela, ene Mbivilia ĩtwĩanenge na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkona nyũmba, wĩ mũtavye ũndũ ũkwĩka. Ũmwĩaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni, na nĩsyĩw'a w'o ila syĩkwona ũndũ tũthatĩte. Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩyĩkũaa, stereotypes isu syaie. Tũneenany'e kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaiitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaiitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathoke ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ĩtina wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũweta kana no nginya ene nthĩ onthe methĩwe mayĩĩva koti nĩ kana kũtetheesya kwĩanĩĩsya amwe ma mawatho make, kwĩvo kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle, yu amwe ma ene nthĩ kuma isionĩ sya Matũngũlũ nĩmaweta kana ve na vata mũvango ũũ ũkasiw'a nesa ndũkavinyĩĩe ene nthĩ ala ma ũkwati mũnini na ala mate na ũtonyi wa kũĩva koti. Ene nthĩ aa meweta ĩtambya yĩĩ ta yĩtonya ĩthĩwa na ũkũno mũnene kwĩ amũika ala maendee kwĩvanga nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩ-ũkwati. Mboni Mũtĩsya ena maũvoo aa. Ĩtambya ya silikalĩ ya kũthaĩsya maũndũ ma kĩ-mĩkalĩle vamwe na kwongelanga ũkwati wa nthĩ ĩno kwĩsĩla ndĩvinĩ ya koti yoneka ĩendee na ũlika ilĩkonĩ sya ene nthĩ na myolooto kĩvathũkany'o. Amaiweta kana ve na vata mũnene wa kũkunĩkĩla ĩtambya yĩĩ na kwĩkĩĩthya ene nthĩ mainavinyĩĩka kwĩthĩwa mate na ũkwati wĩanene. Nĩsye kenda nthĩ yitũ ya Kenya yendee, kĩla mũndũ naumisye koti, nĩw'o ithyĩ tũikũlea, lakini tũyumya koti nũũlialia. Yu takwa nye, for example, nĩ mũthũkũmi wa vaa nthĩ, na walilya kwa mũthenya, nũkaa ũkwata lĩu kya kana mbesa sya ila ngũtũmĩa mũthenya ta kembwa nũmũnthĩ ngatũmĩa ũmũnthĩ ikathela. Yu ĩla ũmbĩa ngaumasya tax, kana ngaĩvaa KRA pin, wĩthĩa ũtonyi ũsu ndwĩvo, nathũkũma 200 ũmũnthĩ, nĩya mathele, ũnĩ nũkengĩ nĩthũkũme vaa, nĩye mathele. Na nũndũ mũsumbĩ nĩwe aisye twĩvae KRA, yu neeka masavu nye nĩ wa kamota, na ve mũndũ wa silikalĩ ũkũĩvwa. Yu ĩ, yu mũsumbĩ kyaw'o ki ithyĩ kyaw'o weeka masavu, ithyĩ twĩ ma ũkwati wa nthĩ va. Vaa nĩmendekethya ĩtambya yambĩĩw'e kwĩ athũkũmi ma silikalĩ kana andũ ala mena maviasala manene, na kwamba ũsũvĩa ene nthĩ ma ũkwati mũnini ta atwai ma tũmota kwĩthĩwa mawĩa ala matethasya makwata o kĩndũ kĩnini. Ũyũ mũsumbĩ, masi, aandĩke nĩ silikalĩ, asu mena right, lakini ithyĩ tũyaĩle kwĩwa ithyĩ tũĩve KRA. Yu ona weka masavu, yu vaa ona vaa ndisona vaa ve mũndũ yu ena 200 yu. Vaa vai mũndũ. Yu vau ithyĩ tũkwona ve na ũito, kĩya vaitũ. Nyie yu ndineena ũu nesa, ndineena ũu ndeũkĩa. Vaa vai mũndũ vaĩ na 200. Nyie nona ndina 10. Tax ĩsu tũneawa mũsumbĩ witũ akamĩtũnga kwa andũ ala maandĩkĩtwe nĩ silikalĩ. Nũndũ wĩthĩa mũndũ ũsu aĩvĩtwe, for example, ta mũsala wa ngili ta 40. Wĩthĩa mũndũ ũsu andaĩva tax, ndew'a e mũvinĩĩe mũno, nũndũ at the end of the day, mũndũ ũsu amina uma wĩanĩ, akosaa pension yake e nza, na ũkethĩa nde na wasyo. Lakini nyie ĩla ũmbĩa yu, ũmũnthĩ ũũ nĩĩve koti, ĩla 10 nakwata vaa, na 10 yu noyo ngwenda ũyĩtũmĩa nenũka mũsyĩ wĩna family. Nũndũ nĩngwona kĩndũ kĩkĩ, kwĩ nĩona kĩtũvinĩĩte. Yu ala makũĩvwa nĩ silikalĩ maũngame, asu maĩle kwĩthwa mayĩva KRA, nũndũ mũndũ ũsu akesa osa pension, ndatĩka ya mwiso. Na vaa vai pension yakwa. Pension no kala kakũmi natialelwa kwakya, ngaũa kyei. Na ndisyoka ĩngĩ kũno kũmantha. Yu kwa ũkuvĩ ndina kĩndũ, ndontha ndiĩva. Wĩa ũũ matethasya meweta kana wendaa ũivĩndũka kwĩanana ũndũ nzeve yĩilye, na matukũ maingĩ kwĩnũkaa moko mathei kana matanatũnga kĩndũ nthĩnĩ wa wĩa woo, na ethĩwa naw'o ũkethĩwa ũyĩvĩwa koti makethĩwa thĩnanĩ mũnene. Kĩla meweta nĩ kana maũndũ ma kĩũkwati mamavinyĩĩe kwa ĩlungu yĩasa, na ve na vata manewe ĩvinda yĩanĩu ya kũlũnga kana kũtũngĩĩa mawĩa moo ala mavikie na ũvĩndũka mbee wa kwambĩĩa kwosewa ĩtambya ya kũĩva koti. Twĩthiũka tũkakwata o silingi 200, o 200, 300, syana no siendee na ũya, no siendee na ũsoma. O na saa ingĩ twĩthũkũma ũkethĩa o na ũlĩu ndũkwoneka. Na no tũng'ang'anĩe nũndũ no nginya twĩkĩe mauta. Yu wĩsa ĩthĩa yu twĩĩkania ata? Aya, walilya ithyĩ mbene ta vaa, tũmota tũla twingĩ tũũtũmĩa vaa nĩ twa loan, kamota ku no wĩvĩie daily 500. Mũsyĩ nĩweteele lĩu, family nĩkwenda kũya, we mwene nũkwenda kwĩkĩa na nũkwenda kũna tũmaũndũ twaku. Wĩthĩa ithyĩ ki ene nthĩ ma nthĩ kana mwene nthĩ ũla wa mapato ma nthĩ nĩwe ũkũũmĩaa na tũendee tũvinyĩĩtwe vyũ. Kwoou mũsumbĩ lilya wĩthĩe vau no wa differentiate kana mũndũ ũla waĩle ũtinengana tax ĩsu nene nĩ mũndũ waandĩkĩtwe nĩ silikalĩ, mũndũ ũkosaa mũsaala mwingĩ. Nũndũ o na kwa mũthenya nũtonya ũka ũkathũkũma 200 ũmũnthĩ, ũnĩ ũkathũkũma 500. Ti aĩ nĩ kĩndũ andĩkĩtwe kwa daily lazima ũthũkũme 500. Aiee, ũmũnthĩ nũkwata elĩ, ũnĩ ũkakosa o na kĩndũ. Ũnĩ ũkakwata atano, ũnĩ ũsu ũngĩ ũkakosaa kĩndũ. Na customer vala yamanyie nĩ ĩvaa yĩana. Vai ĩndĩ kana mũthenya ũmwe ũkamĩa nũndĩva 200. O na ĩmwe mauta mambatie, ngakwĩa aiee. No nĩvie ila naĩle kũĩva kana ila nĩĩvaa. Ũtalo mũnene wa amũika namo maendee na ũseũvya kana kwaĩlangya mawĩa moo na kwĩkwatya ũndũ wa kwĩka. Aingĩ nĩmaweta kana ĩtambya ya mũsumbĩ kũvetanga mũvango wa Kazi Mtaani ũla wĩkwatĩtw'e nĩ amũika maingĩ nũtonya kwĩthĩwa wĩ ũkũno, na ĩngĩ kana maũlany'o ala maendee na kwĩkĩwa matatonya ũvikĩa ũtalo mũseo wa ene nthĩ. Twĩ aingĩ mũno ki, na walilya ĩla ũnavĩtie wĩa ta wa Kazi Mtaani, ve mũndũ, for example, ĩla kawĩla kau kaumĩlile ũu, weew'aa mũyo na wakathũkũmaa akamanya at the end of the week, kana at the end of 2 weeks, ngakwata kĩndũ. Kwoou anembwaa esĩ nĩ wĩanĩ. Na yu ĩla ũnaũkie avetanga kĩtengo kyu, wĩthĩa amũika aingĩ ki maina wĩa wa kũtethya, na mawĩa maikw'o, wĩthĩa andũ asomu mate na mawĩa. Kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma atandĩthya ya Kenya National Chamber of Commerce ũvonge wa Masakũ nĩenda silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Ngavana Wavinya Ndeti ĩthĩnĩkĩe na mĩtũkĩ walany'o wa kũĩva mavalũa kana license sya ũtandĩthya nĩ kana kwovosya ũtalo mũnene wa atandĩthya ũla ũkũnĩkĩte kumana na ndĩvi syĩ ĩũlũ. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩ vaa Masakũ, Mũtavi Kĩthua, o tondũ mwandĩki witũ Daniel Mwongela ũkũelesya. Vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya ya Kenya National Chamber of Commerce and Industries, Mũtavi Kĩthuu, ndaelesya kana ve na vata mũnene wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũthĩnĩkĩa na mĩtũkĩ mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla atandĩthya nthĩnĩ wa ũtongoi ũla ũnaĩ vo. Mũtavi ndaelesya kana atandĩthya amwe nĩmaendee na ũtalany'a wasyo wa kwosa walany'o mũseo wa kũtwaĩĩsya maũndũ moo ma kĩla mũthenya, vala amwe ma atandĩthya aa matesaa syĩndũ syoo kwa nzĩa ya kũsũlũlya kana hawkers meũteea syĩndũ isu nza wa nduka sya ala maĩvĩte license, ũndũ ũla ũendee na ũtuma atandĩthya ala mosete ma license asu kana mavalũa ma ũtandĩthya matiwa matalĩte wasyo mũnene. Nĩ kũorganize town yĩthwe yĩ na order. Nũndũ nĩtũkwona akũni amwe ma biashara ala makomboete nduka na makaĩva rent mbingĩ, mambĩĩa ũta, andũ amwe hawkers nĩmekũka makalany'a syĩndũ syoo mbee wa nduka, na ũkesa kwĩthĩa mũndũ ũũ wĩvĩte rent ndavikĩwa nĩ customer kana ndathoosya syĩndũ syake, na nũĩvĩte rent, akaĩva athũkũmi, akaĩva sitima, na akaĩva syĩndũ mbingĩ. Kĩndũ kĩla kĩngĩ, nĩtũkwona ngalĩ sya ũkui, ngalĩ ila ikuaa andũ, iikuaa na kwosa andũ o kĩla vandũ. O na waenda vaa mbee wa vaa vetawa headquarter ya county, nũkwĩthĩa vu ĩ ngeitinĩ, matatũ ivangĩte lainĩ mũasa, iikua andũ na ũdrop andũ. Kwoou nĩtũkwona kĩu kĩtekũete visa mũseo. Kwoou vakethĩwa mwĩao mũseo ũkesa kwĩthĩa ngalĩ sya ũkui niũkuĩa kĩwanzanĩ na iidrop kĩwanzanĩ, wĩthĩa nĩ ũseo. Ĩngĩ nĩ kumana na kĩĩ vala Mũtavi Kĩthuu waelesya kana Mĩtuo ĩsu nĩyĩendee na ũkũsĩĩwa nginya ũkalĩkonĩ wa ũkui, vala ngalĩ imwe syĩũkuanĩa kũla kũtaĩlĩte, ũndũ ũla ũtumĩte ene ngalĩ ala meũkuanĩa isesenĩ sya ũkuanĩa matiwa matalĩte wasyo wa ũkosa akua. Kwĩ andũ ala mokaa ũthoosya lĩu ũtukũ na mayũka kũuĩa streetinĩ. Andũ asu nĩmeũpose risk nene mũno kwa andũ maitũ, nũndũ mbee ona andũ asu amwe meuma kũndũ kũngĩ na tũimesĩ. Nĩmeũpose security risk, nĩmeũpose health risk, nũndũ meũka makauĩa kũu, na vala mekũuĩa, etha nĩ chapati siuĩwe o vau, na ve kĩtoo, andũ nĩmesĩlĩte vau, na twĩsĩ andũ aa maumĩte va, kana nathime, kana ti athime. Kĩndũ kĩla kĩngĩ tũkũlya nĩ soko ũla wĩ vaa wa Malikiti nĩusũanĩe naĩ, ũkesa kwĩthĩa andũ ala meũthooa syĩndũ sya ũthi ũtũmĩa, na ala mokĩte ũthoosya athoosya wholesale, onthe mekĩĩtwe vandũ vamwe. Na nĩtũkũlya nĩ kana silikalĩ, through the task force ĩla ĩnaumisye, nĩ kana masisye ũndũ matonya ũdecongest ĩ soko, wĩse kwĩthĩa andũ ala maendete ũthooa syĩndũ sya wholesale nĩmathi vandũ voo, na ala meũthoosya retail nao nĩmathi kũthooa vandũ voo. Yu Mũtavi eelesya kana ena mũĩkĩĩo kana silikalĩ ya Mwandu Wavinya Ndeti nĩkwaĩlya maũndũ asu, ndakathĩĩa mũno ĩtambya yĩla ĩnoosiwe nĩ silikalĩ ĩsu ya kũthesya soko na kũendeea na kwaĩlya maũndũ ma ũtandĩthya. Ĩngĩ ndakũlya silikalĩ ĩsu kwosa maũndũ aa na ũito nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmaendeea na kwĩyaka kĩũkwati vate kũlikĩlwa. Mavuti ala mananyaĩĩkie kĩla vandũ, na ila bins syanenganĩtwe vau ĩtinanga, na ikausũa, na ũkesa ĩthĩa mavuti asu maiũkua. Yu nĩtwonie makua, na kũla manaĩ kwathew'a na kwatutwa nesa kwathea. Nĩtwonie silikalĩ ya kaunti ĩitheea ĩkalikana na mwene nthĩ mũno na ĩkamanya mavata make. Na yu tũũneena nĩtũngĩaa silikalĩ ĩsu mũvea nũndũ nĩmaendee na ũnengane mbeũ kwa aĩmi, nũndũ nĩtwĩthĩĩtwe na kĩangasi kya ĩvinda ĩasa mũno. Ngwatanĩo ĩno ya atandĩthya vaa kauntinĩ ya Masaku yĩendee na ũkũlya ngavana wa kaunti ĩno ya Masaku kĩĩthya kana nĩwaĩlya maũndũ ma ũtandĩthya na kũnenga ene nthĩ ũthei wa kũthũkũma vate kũlikĩlwa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masaku. Amũika vaa Kenya yu nĩmatonya kũunĩka ĩtina wa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwambĩĩsya walany'o wa kũseũvya mawĩa wa ngwatanĩo ya kĩene ya KEPSA, ũla ũvanĩĩe kũseũvya ĩinyiva myanya ya mawĩa milioni 1 nthĩnĩ wa mwaka ũmwe ũkĩte. Aineena kyathĩnĩ kĩĩ, Rigathi ĩngĩ nĩwamina ngalĩko ya ũlei ĩthũkũme wĩa wayo ũndũ vaĩlĩte wa kũlũnga silikalĩ, ateo maimĩlũnga kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. 1st of October and the last day of this month, our brothers and sisters, as I go to sit, to say that all our efforts have indeed been appreciated. We will therefore go to the youth panel discussion, and I would like to invite. From a purely selfish perspective, President William Ruto and I owe tons of gratitude to our young people who overwhelmingly voted us into office. Lazima turudishe mkono. We want to be honest. We owe these young people some interventions of one kind or another. Many people have asked me how they can become friends to President William Ruto. I want to share with you the strategy. If you want to become a friend of President William Ruto, create five jobs for our young people and you'll be his friend. Create opportunities for our young people, you'll be his buddy. I feel good that an occasion has been set aside and prepared to discuss the future of our young population. Allow me to express our utmost gratitude to the Kenya of Kenya Kwanza government, to KEPSA and its leadership for the response to the famine situation in the country. You have raised over 114 million under the Pamoja Tuungane initiative for our fellow countrymen and women facing food insecurity in our ASAL counties and elsewhere. This is very commendable. We know over 4.5 million Kenyans currently are in dire need of food and water, and a further 2.5 million livestock have perished. This initiative will save many lives, and for this, on behalf of government, I want to say asante sana. I'm happy to note that this initiative will run from October, this month, 2022, to March 2023, to mobilize resources for the four thematic areas of food, water, cash transfers, and health. Na iwanzanĩ nĩ kana timu ya mũvĩla wa maaũ ya Kĩtongi City nĩtandĩkie Keilo Royals mbao 5 kwa vathei maithaũka ĩthaũ ya kĩũnyanya kĩwanzanĩ kya Kathaana kĩla kĩ Kangundo ya umĩlonĩ wa sua. Kĩtongi City yumĩte Kangundo nayo Keilo Royals yumĩte Matũngũlũ vala maendeeie na kwĩyũmbanĩsya tournament sya kũvinga mwaka. Kidogo. Kidogo. Unajua wewe unasikia. Kidogo lakini Yĩ, ti mathaũ tũvangĩthĩtye, lakini no tweteele kwĩ tournament syĩ vandũ, nĩsyo tweteele tũtonya either tũtonya join nthĩnĩ ya December kana kwanzĩa January. Na nĩngĩ game nĩ nzeo. Amea nene, be ref, ona ngathaũkĩwa ata ref nũkwĩmbua ene ndĩvailye. Kwa hivyo, game yĩmbua yĩ hard, lakini yĩmbua yĩ laisi nũndũ wamũkũna tako nwosa mũvĩla na mũi shape. Tine, ve game, ve tũtona twĩmbua twa majunior, twa masenior. Na iwanzanĩ sya nthĩ sya nza nĩ kana kĩlavu kya Arsenal no kĩendeee kũtongosya nthĩnĩ wa ligi nene ya Ũlaya, EPL, ĩtina wa kũtandĩka Nottingham Forest.